Ils ont changé le ciel en chemin, plus de chemin, vérité. Comme si répéter plus fort suffisait pour démontrer. Tout le monde veut briller mais plus personne n'éclaire vraiment. Comme des néons qui clignotent dans un ciel sans firmament. On nous vend des saisons, nés d'un anglais d'une inclinaison. Mais l'explication ressemble parfois plus à un rattrapage qu'à une raison. Les éclipses deviennent rouges, ils parlent d'ombre et d'alignement. Mais parfois lune et soleil restent visibles simultanément. Alors il tord de la réfraction comme un avocat sans morale, pour sauver un globe géant d'une contradiction frontale. Puis ils montent des CGI comme des vitraux numériques, pendant que les mêmes nuages flottent 24 heures sur leur graphique. On nous apprend très tôt qu'on vient d'un accident magnifique, un hasard parfait perdu dans un silence astronomique. Alors certains cherchent un sens dans les marques et la consommation, parce qu'un vide existentiel adore la compensation. Ils crient que le monde marche sur la tête comme une vérité qu'ils arrachent, mais laissent leurs gosses vendre du vide pendant que le vrai mérite s'efface. Un influenceur fait des millions pour 3 grimaces et 2 placements, pendant qu'un médecin sauve des vies pour un salaire presque insultant. Ils veulent que j'avale leur monde comme des chiffres récités, pendant que le réel reste là, brut, simple et répété. Le ciel tourne au-dessus de nous comme une vieille horloge vivante, mais leur modèle change de forme dès qu'une question devient brûlante. Ils trahissent le doute comme un crime et la logique comme un blasphème, puis reconstruisent leurs réponses avec les morceaux du problème. Les textes parlent d'eau au-dessus, d'astres comme luminaire, d'un ciel tendu comme une tente et non d'un vide nucléaire. Ils ont troqué le firmament contre un désert sans intention, un univers froid livré aux statistiques sans direction. Avant, l'homme regardait le ciel comme un plafond chargé de sens. Aujourd'hui il flotte dans le vide comme un maxi dans son présence. Le globe n'est plus qu'un symbole pour vendre un monde sans racines, où tout devient relatif sauf leurs institutions divines. Ils ont pris l'infini pour dissoudre la place de l'homme, comme si l'âme devenait petite quand les distances deviennent énormes. Le Big Bang devient une genèse sans créateur ni dessin, hasard devenu Dieu parce qu'il est vite l'idée d'une main. On peut rire des religions, des rois, des frontières, des armées, mais touche au globe et soudain l'ironie devient danger. Ils cachent des vérités dans les films, puis traitent les doutes de démence, pendant que les journaux maquillent des scénarios dignes de la science-fiction immense. Le réel devient spectacle, les spectacles finissent par devenir doctrine, comme des marionnettistes qui brouillent les frontières entre l'écran et la vitrine. On avance vite mais vers où personne répond vraiment, des poussières dans l'infini, courant derrière le rendement. Le monde devient lisse pendant que les âmes deviennent froides. On remplace les racines par des profils et des avatars. Ils parlent d'évolution mais je vois surtout des hommes fatigués, des machines toujours plus grandes pour des cœurs miniaturisés. Avant même les lampadaires avaient des gueules de créatures, maintenant tout sort du même moule comme des clones sous couverture. Les voitures d'hier avaient des couleurs comme des oiseaux exotiques, aujourd'hui c'est gris métallisé dans un aquarium algorithmique. Des couleurs toujours plus fades comme des souvenirs qu'on efface, des formes toujours plus lisses dans un monde qui perd sa trace. Le monde devient propre, symétrique, silencieux, calibré, comme si la beauté dérangeait un système trop organisé. Ils ont remplacé l'artisan par la chaîne automatisée, le temps par l'urgence, la matière par du plastique pressé. Le beau demandait des mains, du vécu, des heures et des regards. Le rentable veut des chiffres rapides qui s'empilent dans des hangars. Ils nous veulent occupés, pressés, divisés, fatigués, trop distraits pour regarder ce qu'on est devenu réellement. Une civilisation brillante capable de filmer des galaxies, mais incapable parfois d'écouter un silence dans la nuit. Les anciens bâtissaient pour des siècles, nous pour la prochaine mise à jour. Graver la pierre, nous disparaissons dans des mémoires sans retour. On a gagné la vitesse mais perdu quelque chose en chemin, comme un orchestre gigantesque qui ne sait plus pourquoi il joue enfin. M3, M3. Alors je regarde les ruines anciennes comme des lettres envoyées dans le temps, des rappels que la beauté n'est rarement du rendement.